makbul doa tebantu siq doa Deside Nabi, tunasan sampun deq Allah Taala. Itu makbul doa. Nah, niki, ye niki perlu tebiasaan niki, penting gati niki, sengaq mauq pengampunan. Laguq didik bae terumpun dengan saq baruq uleq musafir. Bagus musafir yuk Mekah ataupun taoq saq lain, saq kire-kire jauh ngoneq pisah bilin keluarge, saq telu jelo telu malem jaq adeq tesambut isiq keluarge, saq laki tesambut siq sebini, saq bini tesambut siq selakian. Niki biasanya, ya, Mas Nani, didik terumpun waktu niki bilin didik. Tidak kata-kata tenia, untuk di rumah tengah raos di rumah bahasa saya, Mak, insyaallah, lah, telu jelo telu malem niki, ya, Mak. Gak tiang lain tatkala sahabat, nggih, jembat haji, haji awal niki di desa, Mas Nani. Pokoknya jaga sambut baik, sediaan surah, dengan berangkat mulia. Lemaq lamun uleq-uleq Mekah, sekedar kiaq sambut uleq jembat, bu kiaq bilin. Ye unik. Lamun telu jelo telu malem, ye, bakal itu boyaq malik, insyaallah, niku, Mas Nani. Napi sebab sengaq mule niki uni perintah agama. Leman wayah tiap pun waktu niki. Jadi, mangkin biasa, lamun wah kire-kire, wah ihram berjamaah haji niki leq Mekah, sangkaq mulai ikan saq berangkat niki betunasin lemaq tunasan kampung wah mulai ihram haji. Wah tebantu siq doa Deside Nabi, dia kata, "Allahummaghfir lil haji wa liman istaghfara lahul haji." Nah, niki. Ikan makbul doa, milun pengampunan kita, dakaq-dakaq saq mudik milun dadu amalan manasik haji. Malik kiaq matur, kebiasaan cari Lombok niki saq bagus tadi, depan Mas Nani, kebiasaan saq ziarahin jamaah haji, laguq meniki, rai sedikit Mas Nani, lamun ziarah bagi jamaah calon haji, Dendeq saq seranah tedemin bae bedoe bae niki. Sengaq napi? Nie perlu istirahat, sengaq yang belakang repot, lemaq uleq keberangkatan. Jadi silaq besaran siq bekelampan jauq maraq niki istirahat. Ya, kira tang niki beri nama waktu sedikit, amalan manasik haji niki. Yang lekar berat, bin istirahat dulu. Dakaq-dakaq sedikit demi isi calon jamaah haji, cukup itu ziarah, ujung itu berdoa, doa amat yang selamat. Ketujuan tuan tiap doa. Nah, sengaq lamun seranah temin kebaik, bukan duit kancil, niki lamun belum istirahat. Sedang dia perlu di dalam keadaan seger niki lemaq tatkala berangkat tuju tanah suci. Jadi adeq maklum ya Mas Nemian, andin tiang ndeq te seranah kesemin bae waktu niki calon jamaah haji, sengaq nie perlu istirahat, andin saq beleq balung seger lamun tatkala berangkat, terus sedikit repot-repot belum tu ya Mas Nemian. Bu selanjut malik, kebiasaan masyarakat saq baruq. Kebiasaan masyarakat ite di Lombok iki endah ya Mas Nemian. Lamun araq kepaten niki, di dese lain badaq-badaq ya sulit kan maraq niki. Di minuharan keruan araq sahabat atau keluarga ninggal dunia, saq rami-rami, yuan pelangah. Nabi jaq laeq entan manikan sahabat, adin saq jauq dedaranan saq wah masak. Ojok keluarge Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, pemikiran saq wafat syahid di kene Mu'tah. Ikan susah juaq kakenan manik Nabi. Laguq, lamun taq jauqan nasi, umpamene Mas Nami harus kanduk kelaq mangkin, bukan cen 100 dateng, jauq pade sepiring ini, kita lagi pindah. Tadi yang jauqan saq katak. Bertahan kali. Nah, jadi kebiasaan belangar niki santer sing bagus. Sesuai maraq ajaran Allah Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Pade saling tulung dalem terkait kebagusan dan takwa takut ke Allah Ta'ala. Niki kebiasaan bagus ya Mas Namian. Beterus suah niki malik, leq waktu pemakaman ya Mas Namian. Tak zikiran niki, bagian talqin, ada tepang niki masih zikiran niki. Dakaq sanding wah araq di zaman Rasulullah pengamalan maraq niki, saq pedas pegawean niki pegawean solah. Saq ndeq kanggo terungguq atau pekurang niki, jaq ibadah mahdoh maraq saq tiran. Wudu adalah ibadah mahdoh. Tentuan syarat, rukun, kaifiat atau cara niki siq Allah Ta'ala. Ie saling kanggo teparu, ndeq kanggo tepelebih. Lamun ibadah-ibadah ghairu mahdah, ibadah-ibadah saq ndeq wah tedoang syarat dait rukun kaifiat siq Allah Taala niki jaq, silaq. Merantan zikir, temanikan siq Allah Taala zikir, langan zikir oleh inggas sembahyang bagus, zikir nike lampaq bagus, zikir nike tindoq bagus, tatkale tebene ninggal bagus, ie bagus doang nike jaq. Sengaq ndeq wah tedoang syarat atau kaifiat siq Allah Taala. Adeq ndaq pedas mangkin, ya, santer lalo entan dengan kadang-kadang. Oh, ndaraq zaman Nabi ie haram. Lamun ie senegaq saq ndaraq zaman Nabi ie paran haram, silaq pade tunggang unte didiq gemot. Saq tedaran niki dindiq daran nasi, kurme atau gandum atau susu perah. Lamun naq seranah pade zaman Nabi doang, didiq bespeker. Lamun niki didiq kali keramik. Mengoneq-ngoneq keliq adeq kanggo jari, maksudne. Ndeq napi nike kene saq ndeq tekanggoang piaq isiq ite nike ibadah mahdah, sengaq ibadah mahdah niki jaq kaifiat atau care tentuan siq Allah Taala dait Rasul, syarat dait rukun tentuan siq Allah Taala dait Rasul. Ndeq kanggo piaq ndeq, ie ndeq kanggo niki, ie taoq bekare bid'ah, dalalah atau sesat nike. Nah, lamun tan zikir niki leq kubur, tatkale ziarah kubur, atau tatkale araq pemakaman, solat, doe angen niki, ya, maksudne. Ziarah kubur niki mulan bagus, temanikan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ziyaratul kubur kaffaratul lil dzunub. Ziarah kubur seno ie guguran dose. Ziyaratul kubur tazkiratul lil maut, manik Deside Nabi. Ziarah kubur seno ie peringet tentang tiang mati. Jadi solah niki. Suhan niki mas nemian jauq rampi ojok kubur solah. Sengaq rampi niki pertame sengih, kesenengan, kesukaian siq malaikat rahmat. Saq kedue malik rampi niki sengoneq ndeqman geru betasbih leq bawon kubur, bagi isi kubur mahlen tasbih niki. Solah saq niki. Suhan niki malik taoq kebagusan saq perlu tiang tepang mas nemian. Salah di masyarakat kita, zikiran dengan meninggal dunia. Biasa niki jangke siwaq malem, biasa. Ini ndeq kurang, ini lebih ndeq kurang dah. Dakaq-dakaq di Nuh terang di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq pedas tentang pegawean niki solah, pertame, silaturahim. Kance keluarga saq meninggal. Kedue, ngodo-podo. Ie, barang-barang takziah, aran ngodo-podo niki, ya, mas namian. Podo aden saq kendeq susah lalo. Coba kira. Lamun tiaq ndeq leto laiq zikir, asiq nipin bale nika paran talaq, maka antara dengan niki laiq zikir. Ie, ie base. Laguq lamun dateng kumpul, kumpul, kumpul niki, Bu, araq idap bau senengan, ie aran ngodo-podo, paran takziah. Laguq lamun ngodo-podo niki, ya, mas namian, batas engkah telu jelo. Meniki onen tengodo-podo dengan ninggal nike leq gede. Sabar, sabar. Ite masih atas sisi, ya. Mudahan sekian siq Allah Taala pahale sabar, sabar taek derajat, maq sesuai maq manik Nabi, sai-sai sabar kican musibah, dapat taek derajat 300 derajat, niki ya para ngaran ucapan takziah, ya, sebenarnya. Podo aden saq sabar. Engkah telu jelo engkah. Ndeq bale takziah nike. Laguq mangkin, wah salaq speaker niki, Bu, tepiaq angke acare ide siq batur seranah pungguq speaker ojok nike leq kubur nggih. Mane-mane ujan sisa due pidato. Kadang-kadang nike leq kubur berbicara TKI, TKW, ane sai pade diri, sai PKI, ane ati jamaah. Ie, ton betenaq tame, ape, ya, jadi TKI. Ndeq sesuai dait napi saq bukti. Jadi, takziah nike tujuan podo-podo, meringet dengan saq tediri nike aden sabar, cerite manik Nabi entan kican taek derajat 300 derajat, malik endah jadi peringatan di diri kite dan ite masih piaq mati di sopoq waktu saq cuma Allah Taala berikan waktu. Nah, menike. Nike tujuan takziah kan sebenarnya. Mungkin Lelu tanpa niat nike mun sesuai dait keadaan mati. Kadang-kadang nike leq kubur, ie tan bejorak nike, ie tetep bejorak dalam kubur nike, Mas Namian. Ie saq cerite batur tetep mati, saq perlu inget mati. Ie saq bakal leleq-leleqan. Ie sesuai nike. Beterus malik kebiasaan siwaq malem zikir niki, pertame silaturahim, kedue zikir, ketelu malik behadiah pahale. Sehingga behadiah pahale niki sunnah Nabi, ya, Mas Namian. Lantaran jari sunnah Nabi tetep. Ye sebab ulama-ulama saq bejulu, saq alim-alim, keramat-keramat, ya, senamian, santer siq seneng ni zikir, ngarang zikiran maraq niki. Andi naq pedih niki wah taq tebalaq, laguq ingat tu tebalaq siq ulama-ulama saq bejulu. Selanjut malik, hadirin hadirat senamian, kebiasaan kalian leq Lombok niki saq perlu tiang tetepan. Di antare lain saq baruq niki, lamun tiang leq Lombok niki umpame nyariq tiang bali, nggih, betaq ngaraqang perohan paranan Wakirah pening teparan, wah, selamet bali. Yaq, yaq penyunatan, betaq ngaraqang roah nike masih kebiasaan saq bagus. Laguq, lamun roah penyunatan nike, waktu tiang sunat anak kemame, lamun anak nine yaq besunat, jaq lis-lis di emperite pesilaqan. Nggih, ndeq telu ati saq niki, nggih. Pemelian hukum saq niki. Oh, itu jaq, dik, kalau kepegawe tiang taring tetep besunat. Ndeq perlu meni jaq. Saq lagi, namun, lamun roah niki lamun dalem agame, mbe batas kemampuan, ya, senamian. Lamun di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq, ataupun ulama-ulama suran niki, kancil saq maraq besopoq leah, ade naq kancil lime kemampuan, araq lime bun undang temui. Ade naq 10 piring, 10 bun silaq temui, dengan lebih. Sangkaq, lamun leq adat menike, ya, senamian, masih bekawih adat saq maraq nike, ndeq maraq adat ite leq Lombok, lamun ndeq tepesilaq, leq tilu. Leq saoq saq maraq nike, ie paran Tufail, paran. Lamun leq kitab fikih mamun, wa yukrahu tafayyul, ini tinggi, makruh betufail. Sampai kena betufail niki, mas namian, araq leq zaman laeq, leq dese dengan saq beradat maraq nike, lamun roah, araq lime, enem, araq 10, 15, dan benyilaq saq begantung leq kemampuan saq piaq pesaji, makruh lamun ndeq tundang, ndeq tilu. Nggih. Araq dengan aran Tufail laeq. Enggaq pegawean, ie kelemaq, dijebak, nganjeng bae, tiliq dengan lalo roah. Keruan, due tandang dengan, due bebat dengan lalo roah, menceriq. Nah, lamun kaki dengan lalo roah, lalu kaki terus ngidu, ngidu. Bu lamun dengan nike umpame enggaq. Araq 10 piring umpame piaq pesaji. Milu nike kan solah, jari nah, niki anak ngerepotan. Ie pun makruh hukum. Laguq uleq taoq saq maraq niki. Nah, jari, lamun leq adat ite leq Lombok niki jaq ndeq bekawih saq niki, mas namian. Ndeq bekawih adat maraq niki, mun ite jaq. Lamun teruah ite, wah pedas. Ie araq persediaan, mas namian. Lamun menyilaq umpame bapak-bapak pejabat kancen 10. Betaq tadahan, jari bagin sopir endah 10, bagin pengiring endah 10, 30 jari. Wah, bersiap lamun ite. Jadi tiang ndeq jari pejabat, ndeq jari tuan guru, tiang mas namian. Jari rakyat jamaq-jamaq wah tiang. Laguq lamun lalo roah, mun taq biase teketuan bae, bae kancing. Angkam ndeq dilatkan, angkam ndeq dilat nini. Berarti wah kesiapan, ya, mas namian ndeq besaji lebih. Sangkaq lamun tiang biase, kaq laeq-laeqan niki jari kancing, ya, kan teh, oh, deh. Nah, jari lamun leq taoq ite niki jaq, ndeq bekawih payu taoq tafayul niki, mas namian. Ndeq makruh, sengaq leq daerah ite niki, biase niki lamun menyilaq sekeq lebih-lebih dengan niki, ye bedoen sahabat, bedoen pengikut, nah, ie ngelakar bedoen pengikut, ndeq pantes ruen bemesaq. Yang persiapan niki lakar jari bagian pengiring endah. Nah, lantaran niki ndeq makruh tafayul ndeq taoq ite, mas namian. Sengaq ketuanan niki biase mangkin sipin gawe. Jadi, saq bekawih uleq taoq ite niki, kadang-kadang ini ndeq bekawih uleq taoq lain. Ye, taoq bekawih al-adatu muhkamatun. Adat kebiasaan niki baru jadi dasar pokok. Siq lantaran uruf atau adat niki ini berbeda hukumnya, mas namian. Tecerita isiq almarhum, almaghfurlah, Tuan Guru Haji Zainuddin Mansur, MA, alim beliau, mas namian. MA saq mule MA Al-Azhar Mesir, Mesir saq asli gati niki lain. Lamun di Lombok bace, kentoda sunu uruk dengan Lombok haram. Khaba'is lain sama bace. Niki mun kentoda, kenangu di Lombok niki. Ndi paran aran haram niki. Teparan tama itu wajibat solah. Laguq araq lain ketu Jawe base, kena ngaji base. Ndeq taoq saq tujaq lain. Kenangu teparan khaba'is teharaman, kentoda teparan thayyibat tehalalan base. Berbeda uruk. Sengaq Nabi dalam hal niki, ya, Mas Namian, bemanik, "Ma ra'ahul mu'minuna hasanan, fa indallahi hasanun. Fa huwa indallahi hasanun." Ape jaq juaq manik Deside Nabi, lamun dengan-dengan mukmin saq lueq, kelueqan dengan-dengan mukmin saq taat, taoq nike paran solah, insya Allah dalam pekayunan Allah Taala yang solah. Umpame mun leq Lombok mangkin niki, kelueqan dengan mukmin leq Lombok niki saq taat-taat, kenangu nike hukum halal. Insya Allah manik Nabi, "Huwa indallahi hasan." Solah masih leq Allah Taala, manik Nabi. Laguq, lamun pemaran dengan mukmin saq taat-taat nike kelueqan paran nengiq, insya Allah dalam pekayunan Allah Taala masih nengiq. Nah, ie dasar niki pun tiang kaidah fikih siq ulama-ulama, kene al-adatu muhkamah. Adat niki, kebiasaan niki, jadi dasar fikih. Yang pun ini berbeda hukum sopoq masalah leq lain taoq, ini berbeda leq pasal lain sebenarnya. Jadi lamun ite Lombok iki, kenangu paran halal, kentoda paran haram, ye sopoq daerah niki leq Jawe base Tuan Guru niki lain, kentoda pun paran thayyibat, solah, halal, kenangu paran haram. Laguq dindik saling wajib, sengaq berbeda uruk, berbeda kebiasaan. Nah, meniki hadirin sadaya senamian. Jadi ini para niki. Terus lanjut malik, maraq atur saq baruq jamaah senamian, lueq taoq lebih tentang masyarakat Lombok niki beramal-amalan. Laguq alhamdulillah, amalan-amalan niki bagus kepertahanan, bagus adeqn tetep teamalan, kendiq cepet telah. Maraq umpame, entah saq rame-rame doe dengan berangkat haji, zikiran niki siwaq malem, keluarge atau sahabat saq ninggal dunie, mereka masih kebiasaan-kebiasaan paran roah nyunatan, cuma kendeq berlebihan doang, ya, Mas Namian. Roah penganten, walimatul urs dan biase paran maraq niki, roah warisan meniki, sambil waktu niki taoq gorosang kekah. Nah, niki lega aktif entan amalan siq masyarakat ite leq Lombok, bu bagus laluq. Lamun leq lainan taoq, ya, Mas, ngendi ulang taun saq tepedasar saq taoq niki. Nih, di mana orang datang ulang taun, laguq niki ndeq kali penanggalan Islam, penanggalan nasional kali. Dengan saq lahir leq tanggal 1 Januari, dia ini tanggal 1 Januari niki terus menyilah ulang taun. Terus belagu-lagu, penyalaq lilin, perak lilin terus. Bukan jogangan doang, mana kita lilin, mak dengan Eropa penyalaq lilin, sedih, taruh apa, taruh apa, berdua. Laguq ie entan dengan saq jiran mangkin niki. Penting sebenar dalam hal niki, lamun anak lahir, ie angkekah roah, roah akikah niki. Nah, niki saq penting gati, senamian. Terus lanjut malik, hadirin hadirat senamian, wayen pengorbanan. Nggih, mangkin merapet wayen pengorbanan, alhamdulillah. Nggih, man, jaq begaq mangkin niki kelompok dulu, mudah-mudahan maraq laeq jaq 28 saq patung sampi doang niki entan pengorban, lain malik saq kali bendek malik nggih. Laguq mangkin lamun piaq banding-bandingan sedekah, iaq sebeli bembeq 1,5 juta, ie kocek, ndeq seberembe mauq te hadiah, ape, pahale sedekah. Dakaq-dakaq sah wah korban waktu nike, laguq isi ndeq seberembe ndeq lueq. Lain hal mangkin kediq 1,5 juta, pade 1 juta. Laguq kencet pituq bebeli sampi. Lueqan isi, lueqan sedekah, demikian senamian. Sangkaq lamun araq kayun mari jaq silaq, baruq araq telu anggote niki karing empat tete. Mudah-mudahan lemaq tatkale waq sere rapet wayen taq ngorban, araq 30, 40 jamaah lemaq niki umpame ngerang kumpulan. Jadi saq sekeq-sekeq niki pade 1 juta, insyaallah lamun kawisan mauq. Laguq lamun taq kawin bembeq, ndeq tame 1 juta, ya, Mas Namian. Sengaq saq 1,5 juta doang kocek, ndeq lebih beleq lalo. Niki perlu adeqn te petepang kebiasaan saq maraq niki, sengaq niki anjuran dalem agame. Niki ibadat dait amalan lakar siq ite lemaq, leq tatkale rapet bulan, waye dengan haji. Keutamaan haji soal cerite yang piran mas namian. Kembeq sangkaq seranah nike leq Mekah bae. Padahal lamun taq bait ruen zahir saq laeq niki, gambaran ruen keadaan tanaq Mekah leq zaman laeq, mas namian, jero gersang saq ndeqman araq aiq Zamzam. Taoq Ka'bah nike leko tekeliling siq gunung, oleq empat, oleq daye, oleq timuq, lauq tonton nurunan terus. Ye taun ngentunan malik, ye beparan gubuk Mispalah malik. Lamun daye nike naikan terus paran Ma'la atau Mu'alla ni, paran gubuk atas, mencari titik. Lamun Mispalah nike gubuk bawaq. Nah, menike hadirin-hadirin senamian. Leq taoq nike taoq suke Allah Taala. Leq taoq nike, ie taoq kayun Allah Taala manikang malaekat piaq pegedengan Allah Taala paran Baitullah, saq paran aran Ka'bah. Ukuran Ka'bah nike sebenar ndeq pas-pasan, lamun maraq ukuran care ite tiaq bali, lamun ukuran ite, ye mas namian, adeq saq selapuq leq ukur ye pade doang. Tembok saq empat, leq saq timuq adeq pade, lauq leq daye adeq pade. Ka'bah nike ndeq pas maraq nike. Gumanen Allah Taala manikang maraq nike, rahasien Allah Taala dan alam ite. Lamun ie ukur oleq Rukun Aswad dateng Rukun Yamani, dalam jamaah Islamiyah, 11 meter. Oleq Rukun Aswad jage dateng Rukun Iraki, 12 meter. Beterus Hijr Ismail kire-kire 3 meter lebih sekediq. Nah, jadi kebilun Ka'bah niki sebenar 15 meter lebih sekediq. Ketinggian tembok 15 meter lebih masih. Rahasie Allah Taala. Napi hikmah tentang menike, tentang manikang malaekat nike bangun. Laguq pertame kali tebangun isiq malaekat laeq, ye mas namian, dasar meniki. Tatkale malaekat-malaekat niki wah mauq idapan atur ojok Allah Taala kurang pantes. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Kenyeken Allah Taala becerite, bemanik ojok malaekat entan yaq manusie. "Wa idh qala rabbuka lil malaikah," manik Allah Taala dalem Quran, "Inget, e Muhammad, tatkale Neneq bemanik ojok malaekat-malaekat." Napi manik Allah Taala? "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sejati-jatin Aku piaq khalifah leq bawaq bumi. Qalu, matur malaekat, mas namian, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha?" Ie ndeq kaji jariang leq bumi. Dengan jari nyedaq bawaq bumi, ya Allah. "Wa yasfikud dima," yang tumpah daraq batur saling mati. Kaji pade malaekat nike wah bae tiwal leq Allah. Nike wah bae ndeq laksaneang manik leq Allah. Ie kayunan malaekat. Sangkaq ndeq kaji bae, ie jari khalifah. Saq ndeq care gaweq dose. Jin mung piaq bejulu, jari piaq dose doang. Gaweq leq Allah, ndeq araq piaq pacu juluian saq ndeq pacu. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Atur malaekat. Kaji pade bangse malaekat betasbih, isiq puji-pujian tulu de kaji. Qala, bemanik Allah Taala bejawab, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Sejati-jatin Aku buk taon ape saq ndeq taon siq kamu pade. Terus tejariang lagi bagian Nabi Adam jari koteq, ye mas namian. Temanikang pertame kali malaekat Jibril gadingan tanaq leq gumi niki. Gumi waktu nike ndeq bani. Temanikang Mikail kedue kali masih nangis gumi ndeq bani tebait. Temanikang Israfil ketelu kali masih periak Israfil. Nah, saq keempat malaekat Izrail temanikang, ie jaq dakaq-dakaq nangis gumi. Tegas malaekat Izrail, "Kamu makhluk, aku makhluk. Allah Taala aran Neneq kepada barang-barang. Suke ndeq suke, yaq kebait doang. Ride yaq kebait, ndeq meride masih kebait." Manik malaekat Izrail, maksudne, buk tebait tipuq macem tanaq. Tanaq Ka'bah tebait sekediq, tanaq Madinah tebait sekediq, tanaq Gunung Tursina, tanaq Palestina, tanaq Gunung Turzite, aran gunung nike, tanaq Khurasan, tanaq India. Nah, nike tebait sekediq, jadi pituq macam tanaq. Warna berbeda-beda. Aturan ojok Allah Taala, malaikat Israfil. Dan nike, iya, sebab mangkin pun berbeda warna kulit manusia, ya, senamian. Lantaran berbeda warna tanaq. Muq kembeq nangkang gumi niki, ie tebait, ie temanikang malaikat gadingan nike leq jari ragen Nabi Adam, sengaq Nabi Adam leq turunan nike ie temanikang jari khalifah ngatur leq gumi. Baleq kanti naq nike leq bintang timuq nike, umpame ndeq tame jari khalifah, jari ie tu naq tebaitang jari raje. Laguq niki tebaitang, ie jari khalifah oleq gumi niki, ampun tanaq gumi niki tebait. Sengaq, tatkale saq irup leq dunie niki, saq aran jari makhluk irup perlu tenage, Mas Namian. Tenage niki mun tekali terus bini enti. Anggota awak niki ni, perlu kekuatan. Nah, adin saq tulak malik kekuatan niki, adin saq tulak malik di anggota awak saq side-side niki, perlu dikasih zat bumi. Mangkin mun naq nike leq bintang menah nike tebaitang jari ragen Nabi Adam leq turunan nike, nike tebaitang tatan jadi daranan kan den cocok nike. Iya, niki sebab ampun bumi niki den tebait. Tatkale pas jadian ragen Nabi Adam, Mas Namian. Malaikat-malaikat idapang diriq atur kurang sopan leq Allah Taala. Salah. Ie pun tawaf nike leq aras. Tawaf nike leq makhluk Allah Taala saq paling atas, paling beleq. Siq beleq aran aras, andi naq toloq gumi langit saq pituq rantis siq Allah Taala leq bawon aras, maraq ruen kepeng araq pituq saq tesangkut sengaq lendang gadis ie ruen, senamian. Ie tong tawaf. Beterus malaikat-malaikat saq araq leq langit-langit saq pituq rantis, saq araq leq gumi nunas leq Allah Taala. Ya Allah, lamun malaikat saq nike leq aras kanan, tao tawaf. Bukaji niki, napi tao piaq tawaf mengiatur. Ie pun temanikang siq Deside Allah Taala miaq taoq leq bilang-bilang langit. Langit saq paling atas nike paran aran Baitul Ma'mur, saq paling bawaq paran aran Baitul Izzah, pas atas Ka'bah taoq, senamian. Nah, beterus leq gumi niki temanikang piaq Ka'bah. Jadi dasar Ka'bah niki laeq, senamian, zamrud saq ijo. Jadi dalil, jadi bukti siq pekuat siq ulama. Dan zamrud saq ijo di dasar Ka'bah niki laeq. Tatkale saq tekali, nike saq pebelo Ka'bah waktu nike siq Sayyidina Abdullah bin Zubair, bijen sanak siq Aisyah. Sengaq Nabi laeq leq sopoq waktu, ya, Mas Namian, tatkale wah bau siq berebut Mekah niki leq kuasaan dengan musyrik. Bemanik Deside Nabi, Aisyah, manik lagi, "Ya Rasulullah, aran kemele saq sambung Ka'bah ni malik. Maraq ukuran saq dengan." Nike manik Deside Nabi, "Buq yaq petulak lawang adin saq julu." Maraq tebangun siq malaikat laeq Nabi Ibrahim manik. Sengaq mule Ka'bah nike engkah Hijr Ismail engkah, Mas Namian. Dait due lawang. Sedibat araq lawang sekeq timpal bab masduk nike nggih. Dan cerminan nike pedas ruen. Ndeq ie bebukaq lawang nike laguq ie pedas ruen masalah. Nah, nike paran aran bab masduk, lawang saq tutup. Nabi Ibrahim, ie piaq lawang nike. Kayun Deside Nabi, yaq sambung Ka'bah nike engkah Hijr Ismail, buq malik yaq piaq lawang sedibat. Ada due lawang Ka'bah. Lawang saq bat nike papah leq tanaq, andai taq tame moles towol tame, lawang saq timuq jaq taek juluq yaq bot tao tame, senamian. Tinggal lawang saq timuq. Leq kayunan Nabi. Laguq manik Deside Nabi, kaum umpame keluarge leq Mekah seni nani-nani tame Islam. Manik Deside Nabi, "Ie sebab, lamun nani kiaq sambung Ka'bah seni, malik kiaq piaqang lawang saq bat, ie jari kesiaqan," manik Nabi. Nah, pedas ruen Nabi, ya, Mas Nabi dalam hal niki santer siq utameang perdamaian. Dait bangse sai-sai Nabi santer sing utama soal perdamaian. Patuh. Soal agama ndeq menjadi masalah. Sangkaq Nabi lah ya Mas Namian bejanji lawan dengan-dengan Yahudi Bani Nadir, Bani Qainuqa, Bani Quraizah, Bani Bahdal, pada patuh-patuh, dakaq berbeda agama, berbeda keyakinan malah. Iya niki entan kayun Nabi Mas Namian patuh-patuh. Oh, dengan mangkin jelas bom, piaq ya Mas Namian teroris ini kepala. Baik, dia tuan ngebom-ngebom bukan adik duit dengan mati, nanti isi. Nabi, ya Mas Namian kayun dami. Nabi din kayun perang. Nabi nike perang ya Mas Namian, lamun din waraq jalan dami. Paling akhir lah nike aran perang itu di sisi Nabi. Mun masih urusan itu dengan dami, ya dami doang. Niki perayunan Nabi Mas Namian. Sengaq setiap seorang perang niki, dinini ndeq beleq korban. Korban harta benda lueq. Korban jiwa lueq. Ah, iya niki jadi pertimbangan Nabi, lamun bagi selesai ada salangan, dami baik. Sangkaq deside Nabi lah, anjing, nanti jadi peperangan, jadi pesiaan, jaq, ni karobah manik. Iya kembeq jaq Mas Namian angkang jari Hijri Ismail nike tepelang Ka'bah sedidaya. Iya meniki masalah naik leq waktu tebangun di Sayyidina Qusay atau moyang Nabi. Niki pendapat saq lebih kuat. Kenyeke saq tebangun Sayyidina Qusay, dia langsung jadi ketua pembangunan, panitia pembangunan. Dia minta pasang tembok Ka'bah niki, ngerajah barang irup, dalam dinding. Dia minta lepas ngerajah. Tukang bedidang sisi begawean. Matur Sayyidina Qusay, daki. Ini jari pegawean kaji niki kembeq base. Si barang telepas batu niki ngerajah barang irup. Padahal barang haram sing pada bersatu base. Mun tekumpulan senugaq dengan-dengan lingsir, dengan toaq niki leq Mekah, ya Mas Namian, ya base Sayyidina Qusay. Ni saya bangun ni taoq suci Baitullah saq enggaq di dunia lah sekeq begitu nanti ke kican si Allah Taala. Ndeq di bangsa-bangsa saq lain jauh-jauh dia base. Itu. Buat pada syukur-syukur saq gumi pair kita ni tekayunan si Allah Taala. Mu saq bangun laeq tie datoq moyang kita Nabi Ibrahim, Nabi Ismail base. Sengkaq pada syukur. Ndeq naraq Baitullah leq dunie lain siq leq Mekah seni base. Nggih syukur, iya atur rakyat saq lueq angkaq. Lamun pada syukur, tekican siq Allah Taala gisi Ka'bah, Ka'bah seni suci, pegadengan Allah Taala, ndeq satu tukang siq barang haram. Mbe saq mule bau pete, berusahe sugul embah menu, ie pade kami besatu, ndeq besatu siq bau botoq. Ndeq berusahe, apa, besatu siq bau ngerampok. Siq bau pade ngerampas, bau pade nipu base. Pade rekeh, mbe duit karat saq asli, nike base. Bu makaq-makaq terekeh duit karat dengan Mekah waktu nike, padahal masya Allah, siq sugih-sugih dengan Mekah. Lamun bedoe bembeq 1000, ya, kediq ni teparah. Jangke ratusan ribu dan bedoe kadang-kadang dengan Mekah mana sugih, ya, Mas Namian. Unte kepil ribu dan bedoe. Siq sugih. Laguq ternyate tatkale tepilih saq halal-halal sejak pade besatu niki, Mas Namian, barang sekediq ndeq baru jari Ka'bah. Mubih barang saq halal nike. Ie pun tepekonteq Ka'bah niki, laeq tepelang sedidaye, enam hasta sejekal kire-kire 3 meter. Nah, bu pelengan nike, tetembok melengkung, ya, Mas Namian. Jadi penanduk, adeq kendiq nyerapah dengan tawaf lawan. Tawaf niki seranah adeq seukuran Ka'bah saq asli tebangun siq malaikat. Tetanduk siq tembok dendeq, tembok batu jamaq-jamaq, ketinggian semeter seperapat, laeq nike zaman Sayyidina Qusay. Jadi zaman Sayyidina Qusay temulai tebangun aran Hijr Ismail. Bukayun Deside Nabi ya Asnamian, ya sambung malik adeq pas maraq ukuran leq zaman Nabi Ibrahim laeq, atau zaman tebangun siq malaikat. Ya kayunan. Laguq kali siq lantaran laun jari pesiaan, sengaq dengan Islam, dengan Mekah baru-baru utama Islam. Ie niki turun ke pekayunan Nabi, kayun dame dan kayun keras, ya, Mas Namian. Jadi nike masalah. Ya, pun araq Hijr Ismail. Lantaran pemanik Nabi kena meniki, niki paranan sunnah hamiyah. Ingat sunnah Nabi niki lima macam, ya, Mas, Nabi araq paran sunnah fi'liyah, araq paran sunnah qauliyah, araq paran sunnah taqririyah, araq paran sunnah hamiyah, araq paran sunnah tarkiyah. Nah, niki sunnah hamiyah. Sunnah Nabi, pekayunan Nabi, saq ndeqman ulih laksanayang, bu aru wafat. Nah, mereka. Iya, niki dasar Sayyidina Abdullah bin Zubair, bon kayun pebelo Ka'bah, ya, Mas Namian. Sagaq pebelo Ka'bah lueq ndeq setuju waktu niki, ndeq waktu Sayyidina Zubair. Lantaran ndeq selapuq sahabat Nabi ulih pirengang manik Deside Nabi, saq kayun sambung Ka'bah jangke 15 meter. Siti Aisyah doang, ya, Mas Namian. Bu araq dengan saq inde-inde mungkin nyadu meniki. Laguq Sayyidina Abdullah bin Zubair tatkala rapat waktu niki lueq ndeq setuju, mun base. Aku jaq yakin, bibi keni Siti Aisyah ndeq nike beroboh pasien Sayyidina Abdullah. Soal mangkin pelinggih setuju atau ndeq, kayun atau ndeq, saq pada hasilnya laksanayang manik Nabi, saq secerita si bibi mesaq. Ndeq naq beroboh bibi akan jadi ini masuk. Bukan nike, saq nike, ya, Mas Namian, Sayyidina Abdullah bin Abbas, pisaq siq Deside Nabi, ndeq setuju. Lumba di paitnya. Nah, niki di zaman laeq masih ini ulama-ulama sealim-alim niki ini ndeq pada pendapat, laguq ndeq saling wadu, Mas Namian. Sayyidina Abdullah bin Zubair base, saq tiang jaq sanad, base ndeq mantau ngiring saq maraq niki. Tecerita, ya, iya, base Siti Aisyah nike laguq sengaq dia dengan bini bu mesaq jadi saksi. Tiang araq khawatiran memaq bungkar Ka'bah niki mangkin, laun saq sepentunang azab siq Allah Taala. Kejok pait tiang, ya, base nusi lah. Lumba de pait ni. Sebagian malik pondok nike bine. Mekah bine kan 7 kilo, ya, Mas Namian. Sebagian dengan Mekah kena ande naq tun azab, ndeq tebakat ite, ndeq tekelampesan, bine lumban pondok. Silaq saq kayun jaq base Sayyidina Abdullah bin Zubair, tiang jaq yakin saq pegawean niki solah base. Tebungkar tembok Ka'bah, bu taoq dengan tawaf waktu nike tiang siq periris ke tiang tekan empat niki, ya, Mas Namian, bu terus tepasangan periris nike desa jadi batas bangunan Ka'bah, kita dengan tawaf sementara jadi Ka'bah. Bu tekali dasar nike Hijr Ismail. Jangke seperunjungah. Ibun kenaitan. Linggis nungkan bau tamu dengan niki, Mas Namian. Pun terus matur dengan saq ngaji. Wah dateng dasar, Mbak, niki. Apa di dasar, Mbak? Zamrud ijo, ya, Mas Namian. Wah, Masya Allah, zamrud, zamrud asli jadi niki. Benentun waktu niki Sayyidina Abdullah bin Zubair, demen pada serua entan zamrud ijo jadi dasar kenaitan niki, pun takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Senugaq dengan pepirengan takbir dateng. Napi araq kenaitan dasar. Nah, niki rin mulai pasang, Mas Namian, dasar Ka'bah. Leq waktu niki, tatkala saq pasangan dasar, coba seperunjung, Mas Namian. Pasangan batu biasa jadi dasar juga. Nah, beterus ie pun lanjutan tembok. Sangkaq leq waktu nike jaq tebangun Sayyidina Abdullah bin Zubair 15 meter kebelon Ka'bah, Mas Namian. Ie belon saq asli, bu tepiaq lawang sedi batu sekeq. Pada bab masjid mangkin niki, saq mula asal zaman Nabi Ibrahim lain. Nah, lamun wah kebelon Ka'bah nike asli maraq dengan 15 meter, nah, rukun saq due sedi daye, bucun saq due sedi daye, rukun Iraqi dan rukun Syami, wah tulak malik tujuh taun saq dengan sunat istilam, ya, Mas Namian. Empat pakai istilam jadi mas asli, ya. Te rukun Yamani istilam, rukun Aswad istilam, rukun Iraqi istilam, rukun Syami masih istilam. Nah, niki, laguq mangkin kembeq nakat istilam, rukun saq due bucun, saq due sedi daye, ndeq asli. Didiaikah bangunan Ka'bah saq laeq. Laguq lamun ndeq ite, ya pada araq toq agas, ya, Mas Namian. Lamun araq Hijr Ismail maraq mangkin, berarti mauq sembahyang nike di awak Ka'bah. Siti Aisyah leq tatkala kayun solat di dalem Ka'bah, manik Nabi, "Te leq Hijr Ismail, tak solat Aisyah kamu." Dia betul sembahyang. Awakan Ka'bah saq tie, manik Nabi. Jadi mauq sembahyang di awakan Ka'bah. Lamun masih Hijr Ismail maraq mangkin. Laguq andi tebilu mangkin umpamanya ke 15 meter, 15 meter, ndeq mauq ya sembahyang nike leq awakan Ka'bah, laguq keuntungan make empat rukun rot istilam, araq toq aget masih. Pada rukun aswad berangkat, istilam julu, dateng rukun yamani istilam, dateng rukun syami istilam, dateng rukun yamani malik istilam, make empat rukun Ka'bah istilam. Lamun yaq tebilu Ka'bah nike 15 meter, marenan zaman Sayyidina Abdullah bin Zubair saq laeq enam niki. Laguq, lamun engkah saq mangkin niki jaq, ndeq istilam rukun saq segi daye due nike. Laguq mauq sembahyang nike leq awakan Ka'bah toq ages, jamaah senamian. Nah, nike pade araq doang hikmah sekali ite. Ie menike. Jadi, saq pertame kali bangun Ka'bah niki laeq, jamaah senamian, tulak leq asal bangunan saq laeq, malaekat. Demin wah dibilang langit, malaekat temanikang piaq Baitul Ma'mur, piaq Baitul Izzah, dait miaq taoq-taoq saq lainan bilang langit taoq tawaf, maraq Ka'bah niki, malaekat leq gumi nunas, ya Allah Taala, mun temanikang piaq Ka'bah. Nah, menike. Jadi, taoq niki wah tetentuang mulie siq Deside Allah Taala. Lamun taq bait asal riwayat, jamaah senamian, ie uleq mulai terateang gumi niki, leq Mekah niki laeq, ie pun teparan aran Ummul Qura. Ummu ine, Qura dese, ine dese, selapuq dese saq leq gumi niki paling julu teparan Ummul Qura. Ine dese, Mekah niki, jamaah senamian. Sebut dalam Quran niki tentang Mekah niki Ummul Qura. Nah, gunung saq pertame kali tepiaq siq Deside Allah Taala, Gunung Abi Kubais saq nike deket Ka'bah. Nah, lamun menike, mbe kenoh mulian Gunung Abi Kubais deket Ka'bah banding Jabal Nur, taoq saq terimaq wahyu Nabi, tetep lebih mulie Jabal Nur, taoq Gua Hira, taoq saq terimaq wahyu Deside Nabi pertame. Laguq Jabal Abi Kubais niki masih taoq mulie, jamaah senamian. Andin saq ndeq istane datu araq nike laeq Gunung Abi Kubais, jamaah senamian. Entan tecerite siq ulama dalam kitab, sai-sai taek ojok nike laeq Gunung Abi Kubais. Ampun paran Gunung Abi Kubais, Abi Kubais ie aran dengan paling julu piaq repuq taoq nike laeq. Jadi, Jabal Abi Kubais. Lamun leq Gunung Abi Kubais niki, jamaah senamian, ie tetunuq otak-otak. Ie otak manuk, ie otak dadu, ie otak empaq, ie nike umpame. Buq tedaran terus leq taoq nike, insya Allah ndeq tesakit ulu selaeq-laeq. Nah, nike hikmah. Gaq tiang nike sahaji pertame, ndeq, jamaah senamian, berniat baik leq Bali. Maka merengkeng istane wah nike. Ini bayi-bayi tadi para nabi itu berontak jadi teroris, para di Datu Mekah tahu. Ndeq sadah jari, ndeq tahu taek niki senamian dulu kita piaq oat Malaysia. Nah, niki sejarah aran Gunung Abi Kubais. Niki taoq turuq layon Nabi Adam dait Siti Hawa laeq tatkale wafat. Senamian. Turuq jenazah. Sangkaq tatkale naq belabur zaman Nabi Nuh, paling julu temanikang Nabi Nuh siq Allah Taala, bait jenazah Adam dait Hawa to leq Jabal Abi Kubais, Adam petaek ojok perau, manik Allah Taala, laun tatkale Nuh tais gumi ni to matang. Ie manik Allah Taala, sangkaq ie tegadingan juk nike, layon Nabi Adam dait Siti Hawa, layon nike jenazah mayit, jadi biase-biase niki. Nike to pun petaek isiq Nabi Nuh tawaf nike leq ones taoq Ka'bah niki julu ibun berangkat perau niki kuase Allah Taala. Dakaq seorang aiq wah taek tawaf perau niki senamian. Pituq riut niki julu yang pun bilin taoq niki kuase Allah Taala. Nah, tuan saq tepetais gumi siq Allah Taala bun temakamang layon Nabi Adam dait Siti Hawa, menurut sebagian nike leq pegedengan nike leq Kolombo, Ceylon, laguq menurut sebagian riwayat nike leq Palestina, laguq saq paling masyhur nejaq saq kene temakamang nike leq Jeddah. Nah, nike. Ie pun paran taoq nike aran Jeddah. Jeddah arti paku nine, sengaq Siti Hawa nike ie niniq saq bini siq selapuq manusie, jamaah senamian. Laguq ndeq tekene Jeddah oneq-oneq, Jeddah. Sebut niki, niki kasar. Jadi, hadirin hadirat senamian, nike ruen keistimewaan gumi alam niki entan piaqan siq Deside Allah Taala. Jadi, saq pertame kali tebangun leq gumi niki laeq Ka'bah. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. Manik Deside Allah Taala ceritayang dalam Quran. Sejati-jati, bale saq pertame kali tepiaq siq Allah Taala, tepiaq manusie andang ibadah, tetaoq ibadah sembah Allah Taala. Ie bale saq leq Bakkah. Bakkah niki taoq saq nganjeng Ka'bah, tengaq-tengaq kote Mekah. Lamun taq makna Bakka yabukku niki ngeremukang, kene sebenarnya. Makka yamukku niki ngesek, ye kene. Arti, mun teparan taoq niki aran Bakkah, mari teparan aran Makkah, sehingga ie lakar hancuran dengan-dengan saq berarti ada beniat sombong dateng leq taoq niki. Pire-pire dengan beniat sombong, ye sebenarnya, hancuran siq Allah Taala taoq niki. Ie pun paran aran Bakkah, atau paran aran Makkah taoq niki, ye sebenarnya. Nah, jadi, niki sejarah sebenarnya. Paling julu Allah Taala manikang malaikat piaq bale, ie niki oleq Bakkah niki. Lalang 40 taun suan niki, ie pun tepiaq Masjid Baitul Maqdis atau Al-Masjidil Aqsa. Lalang 40 taun paling julu niki Mekah. Kembeq mun pedun ayat niki siq Allah Taala dengan Yahudi bae niki laeq saq pade beruni, mas namian Yahudi niki jaq. Kerempesan ndeq keluiqan dengan Yahudi, beruni niki ndeq dasar kenyataan, dasar dengki talu ati. Serarin saq Mekah gumin dengan Arab, pade turunan Nabi Ibrahim nike masih kalangan Nabi Ismail. Lamun ie Nabi Ibrahim langan Nabi Ishak. Buke talu ati ie aku entan Mekah niki paling mulie, paling julu tepiaq. Nento pade miaq-miaq cerite palsu. Unin beruni paling julu tebangun leq bawon gumi seni, Baitul Maqdis seni. Paling julu. Saq paling mulie bangse bawon dunie seni, Bani Israel. Ie unin dengan Yahudi, mas namian. Miaq-miaq. Lantaran saq dengan Yahudi niki ngaku, paling julu tebangun leq bawon gumi niki, Baitul Maqdis atau Al-Masjidil Aqsa, langsung tejawab siq Allah Taala, "إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة." Sejati-jatin bale saq pertame kali piaq manusie, andang sembah Allah Taala, taoq sembah Allah Taala, ie saq leq Bakkah, manik Allah Taala. Leq Lombok niki, Bu, araq dengan saq kene menike masih, ye mas namian. Mangku bayan care laeq, nggih, jaman laeq gati. Napi unin mangku bayan masih waktu telu waktu nike. Bayan seni paling toaq dunie, paling toaq dese bawon dunie. Saq lainan jaq muri taraqan siq Allah Taala, paling toaq dese Bayan. Ape jari dasar kene menti Quran? Muni. Mbe ton kene menti Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Beseruk Bayan. Sin seno Sembalun. Nah, mim baruq Mekah Madinah. Oh, ini. Paling toaq nomor 2 Bayan. Sembalun ke nomor 2. Coba ngeremon bae. Barang jaq dengan tingkali akal pikiran namian. Muri pertalaan Mekah Madinah dengan mim nomor 3 taun. Bayan paling julu. Ndeq kanggo saju saq nike jaq. Sengaq saq ndeq bedasar dalil oleh Quran ataupun hadis. Niki dalil Quran, "إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة." Ka'bah niki paling julu tepiaq, ya, mas namian. Ie lalang 40 taun pun tepiaq Masjid Baitul Maqdis atau Al-Masjidil Aqsa. Nah, menike. Jadi, ie tebantah unin dengan Yahudi saq ngaku entan Masjid Baitul Maqdis paling toaq. Sebenarnya Ka'bah paling toaq, ya, mas namian. Jadi, niki riwayat. Laguq Nabi Adam laeq nike ton begedeng nie laeq deket Kolombo saq mangkin. Araq gunung nike, ie bawaq gunung nike ton begedeng Nabi Adam, ie pun teparan gunung nike dateng mangkin Puncak Adam. Sengaq nike, ie bawaq nike ton begedeng Nabi Adam. Araq gili saq langan nyebrang Nabi Adam uleq Kolombo, ujung nike daratan India, dateng mangkin paran Jambatan Adam, teparan senamian. Nah, niki leq puncak Adam niki laeq taun 74, ye taun bahaye kapal jamaah haji Indonesia lantur gunung, ninggal syahid kaye jamaah haji. Nah, niki. Jadi niki riwayat. Mun Nabi Adam lamun lumbar jok niki leq Mekah uleq India, saq niki tejawab jamaah senamian. Terpit gumi niki siq Allah Taala niki. Dia pernah belengkaq terus tekelah. Sagaq pilih lengkaq dateng niki Mekah. Nah, ya Nabi jamaah senamian. Tekican becat siq Deside Allah Taala seberaq dateng niki leq Mekah. Laguq Nabi Adam waktu nike ndeqman tao seboq sedih pekayunan, asal ilingan ruen pesolah surge taoqn saq melinggih mule. Sendeqman tunjuk dunie beserem nasiq lah. Buk ngoneq-ngoneq saq beserem bait Nabi Adam asiq piaq di pekayunan taoqn saq melinggih leq surge laeq. Sande susah begawean, haus, solah, segale cukup. Beserem nasiq laguq. Akhir malaekat ibu periak mun matur ojok Allah Taala, "Ya Allah, keperiak kalan si Adam. Lamun ilingan tan roh seneng leq dunie laeq, ya Allah. Beterus beserem bait, ya Nabi Adam, berembe tekiaq udur mangkin, ya Allah," atur malaekat. Allah Taala manik, "Piaqang bale deket Ka'bah. Piaqang siq zamrud surge, uluqang dilah telu, dalem balen sekeq, leq sangkong sekeq, leq liah sekeq." Nike manik Allah Taala, tebangun gedeng Nabi Adam nike leq deket Ka'bah, jamaah senamian. Dulen bale permate, menah tandur jelo malem, dia masih leq peteng leq taoq nike, dine merentasaq mangkin nike Mekah Madinah jelo malem, dia masih leq peteng. Kemalem menah tandur siq dilah. Jadi waktu nike, dilah saq telu nike, dilah leq surge tekican siq Allah Taala. Buk ngelet lalo iblis itu nanggaq jamaah senamian, setan-setan saq lueq. Berobok dengki iblis waktu nike. Adam senije. Sangkan saq bine kire entan Allah Taala. Padahal ke laeq kesembah Allah Taala sendiri. Buk nie ye buk piaqang bale solah. Aku ye buk telakna, rapat-rapat ye bale tie ndeq kanggo. Muni iblis. Coba inti nike tedem Adam. Kene setan-setan saq lueq pade nyiciptaq. Lamun bau tame to laun, pade paling dilah. Pade sedaq. Ye unin mupakat iblis, pade dengki dan iblis niki. Tapi coba tengah malem. Iblis niki kan setan-setan saq lueq niki yang itu tamuin pegadengan Nabi Adam itu buye julu. Tau berabar siq malaikat, tau niki lah melecah iblis niki jamaah senamian pecah telu pelai. Nah, sirin gedaq iblis. Lamun Adam bejaq pade entan tuah salaq. Sing marang kemeleqn tepiaqang doang siq Allah Taala, ite ditu buye doang balen Adam di tebing muni. Mane keq malaekat bemanikang siq Allah Taala dijagaqang balen Adam tie. Padahal laguq nuq laeq sembah Allah Taala. Mule saq aran dengan wah telaknat siq Allah Taala meniki, jamaah senamian, baraq takut leq Allah Taala. Mule demen tuq muwadu. Ndeq mendeng diriq durhake, ndeq mendeng diriq ngelawan leq Allah Taala, demen tiliq dengan kican seneng, beterus talu ati, nah, meniki. Andin saq mikir, kembeq lamun Adam jaq piaqang pegadengan solah buat jande. Demi nurutin Nabi Adam. Nabi Adam ie ndeq pernah berida, langgar hukum Allah Taala. Bun tepentung ojok dunie, bun tobat. Betermin, nah sampun. Terus-terusan Nabi Adam. Ie bun tekanan siq Allah Taala. Nie ndeq bun nyoroq olaq, mereka. Coba ke lamun mele tetu tekanan siq Allah Taala. Bun tobat, bun pacu-pacu ibadah. Insya Allah, ie tekican masih nien siq Allah Taala saq nike solah. Jadi Nabi Adam niku piaqang gedeng solah nike laeq, jamaah senamian. Laguq demen wafat Nabi Adam laeq, pekayunan Allah Taala petaeq kebale solah ie malaekat manik. Munasan malaekat, mu andin araq menengan bait Allah, adin saq araq tebuye-buye siq panjang, adin gumi niki adin saq araq luan bayangan surge pade tiliq. Allah Taala manik, adin kendeq man tiliq luan bayangan surge leq dunie sini julu. Malik, lamun wit adeq tie gen pesiaqan. Nah, sengaq anak karya pesiaqan leq turunan Nabi Adam, ie pun taek ojok langit. Sengaq setiap anu beraje anu solah di bumi niki kesiaan dengan-dengan saq melah-melah yang asnanya. Nah, niki dasar. Jadi, niki turun keistimewaan saq aran Mekah, meni turun keistimewaan saq aran Ka'bah. Ye, saq tiang ye kiblat di sisi Allah Taala yang terbangun doa. Isi barang haram ni tayung Allah Taala senamian. Jadi, kade pun tepekontek Ka'bah niki oleh sedaya, tepotong ni kira-kira 3 meter lebih sekediq, adin saq semai isi biaya. Sengaq lamun dia terbangun maraq kebedon saq dengan, adin semai isi biaya. Nah, jadi hadirin hadirat senamian, niki juga engkah pengajian mangkin, insyaallah lemaq Kemis ngiring sambung malik. Sai jamaah saq kayun ya gabung niki berkorban, ya beri korban, matung, merentas saq lain, sila masih ada kesempatan mangkin niki pada-pada sejuta ya mas senamian. Jadi mereka yang lebaran saat ini sedekah niki. Sengaq kelebihan aran Ka'bah, ada saq aran korban niki, sekarang jadi ceritayang, insyaallah, mati kita ceritayang di pengajian-pengajian saq datang di sini. Mangkin niki pembagian hadiah saksian. Di jari pelungguh senamian, saya terima hadiah. Besar ndeq mauq hadiah, dia saq araq, idap tak dide-dide. Dia tak tahu dide. Hanya mau tahu dide, lemaq malik mandi mau. Sai saq tepanggil, terus belangkah ojok julu, terima hadiah, kelebek ya kiri. Terus andeq mana dia saq male, taun muri ya lemaq adeq saq aku. Bener ya. Jadi mangkin niki bagian hadiah ya mas senamian, mangkin paling akhir ya tak berdoa. Nggih. Jadi atur dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.